Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Baka dri yari ambasadoro Henk van der Zwan, di na ambasadoro fu Tata Ebara Dyosi, a o gwe libi Sranan kondre. Granlanti fu Sranan taki a abi bigi warderi fu a muiti di a masra disi meki fu meki a stinga fu Sranan nanga Tata kon moro tranga. Fu sori den trutru warderi, dan na anu fu presidenti Chandrikapersad Santokhi, dan a ambasadoro disi, masra van der Zwan, kisi na grani fu tron bigi ofisiri ini a Gran Orde fu a Palm, Groot Officier in de Orde van de Palm, sobun. Sranan kisi osowroko fu meki muiti fu luku wan fasi fu kontraban moni no kon ini a kondre fu tapu pusmoni na ini terorisme nanga ograti du. A osowroko disi meki so meki ini a mun november dan Sranan kan kisi wan moro bun rapport fu a Caribbean Financial Task Force. A komisi di presidenti Chandrikapersad Santokhi ben poti fu du a wroko disi langa a stuka di den stuka a pistori disi nanga san psa te nanga now gi presidenti Chandrikapersad Santokhi a tapu papira. A fosten kukrufesa di hori a Sranan, a orga di knapu nen baka taki den breiti nanga den dri ministri fu Aruba, Bonaire nanga Curaçao fu di den kon fisiti a opo fu a di fu tu leisi san a tori disi e hori. A fesa disi e hori fu namku fu hori a Sranan kukru na hei nanga meki sma sabi san de na ini a patu. Na a fesa disi dan fosten nyan fu difrenti grupu sma san un abi dya ini Sranan e meki a tapu a fasi fa a ben meki fosten. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.